On a fait واحد 70 kilomètres bac ad nẓer yiwen n yizem akkenni. Yiwen n yizem-agi ataya qrib ad d-yaweḍ. Ah, c'est un plaisir. Ça a été, monsieur ? Ah ouais, c'est formidable. Très bien. Parfait. Combien, s'il vous plaît ? C'est à 65 euros, s'il vous plaît. 65 ? Oui. Y a pas caméra surveillance ? Non. Non, pas du tout. Pourquoi ? Comme ça. Y a pas les témoins ? Pas du tout. Ah, très bien. Ččiɣ ɣur-s, yernu sɛiɣ ara ṣurdiyen. Awḍeɣ ad txeṣṣeḍ akin di tmurt. Ččiɣ ɣur-s, ur sɛiɣ ara ṣurdiyen. Au revoir, monsieur. Attendez, attendez, attendez. Voilà, atan yizem-nni, ihi. Azul fell-ak. Azul fell-ak. Ẓer acḥal xedmeɣ n ubrid bac ruḥeɣ da ɣur-k, neɣ? Waḥed 70 kilomètres. Salama-agi. Amek tettiliḍ? Wallah, ça va, ça va. Ça va très bien. Wallah, ara tɛam lweqt-agi. Amek akka wa cikwa tzedɣeḍ tama la poste, ur tugadeḍ ara? Ha? Agi, nekcem, nekk gar-asen. Ur tugadeḍ ara facteur, teẓriḍ, même facteur yesɛa takaskiṭ, neɣ ala? Yesɛa takaskiṭ, yeɛni yettusu gilet jaune, dɣa terwi. Amek tettiliḍ, a baba, cwiya? Wallah, ça va, mi. Wallah, ça fait plaisir, ẓriɣ. Wallah, iwa d keččini, wallah, a xuya, ça me fait plaisir imi d-tusiḍ. Ah, en même temps, wallah, c'est une occasion, meqqar akka ad nemẓer, wallah, plusieurs fois ttxemmimeɣ, meɛna, ufiɣ-k-id du poisson, des monteux, mais de loin. Dɣa, fahmeɣ, ma k-d-ssiwleɣ akk lharaǧ, dɣa nniɣ-as, lɛaca, poisson, ma gaɛ l'euro yerna deg dderbuz akka. Nekkini, c'est un plaisir. Voilà, donc, tanemmirt imi tqebleḍ ad d-turareḍ di sketch-agi. Ulac uɣilif. Ça fait plaisir. Bon, hedṛen-aɣ-d ciṭṭaḥ ɣef amek akka, yeɛni, acu yeḍran iḍelli, exactement. Wallah, teḍra-d au hasard, c'est un coup de chance. Ikcem-d ar ɣur-neɣ. Macron ikcem-d ar ɣur-neɣ, wallah, c'est un imprévu. Iruḥ-d, ikcem-d. Il y a pas de réservation, rien. Non, non, pas du tout. Ouais. Le personnel ur yeẓra, les clients-nni ur ẓran, ḥami d-kecmen, ḥami d-kecmen, anda, voilà, i yellan, i yellan. Donc, nenna-yas ihi, ɛeslama-nwen. Ɛadi. Ça fait plaisir. Mbeɛd keččini tessufɣeḍ-d tilifun, txedmeḍ un selfie iman-ik kan. Nekk xedmeɣ-tt-id kan akka, akka iman-iw, juste pour un souvenir. C'était pas prévu de deffir-k? Non, non, c'était pas prévu. Fahmeɣ, c'était pas prévu. Netta i d-iruḥen ar ɣur-i, nekkini, je voulais juste faire un souvenir, même si de loin. Donc, ur bɣiɣ ara ad t-déranger. Ay, tikkelt ad xedmeɣ la photo akked-k, neɣ, mais à la fin, nxedem-d akk une photo akked le personnel-nneɣ, akked, et tout. Amek i s-tenniḍ di tvidyut-nni? Nniɣ-as, ih, yečča ɣur-i, ana bda quoi. Wallah, c'est vrai. C'est un plaisir. Mbeɛd, amek i s-teḍra? Yečča ɣur-i, ana bda quoi. Bonjour. Non, mais attends. Mbeɛd, amek i s-teḍra la vidéo après? Après, akka, ceggɛeɣ-as i umɣar n baba. Netta akka, yettiḥmil les réseaux sociaux akka akk, yettpartaji. Iceggeɛ-as-tt, ipartaji-tt. Akka, want, Kečč ur teẓriḍ ara? Ur ẓriɣ ara, nekk lliɣ deg uxeddim. Nekk la vidéo xedmeɣ-tt ǧuhat n 14 heures, 15 heures. Ceggɛeɣ-as-tt ɣef 6 tmeddit. A xuya, 23 heures ffɣeɣ-d seg uxeddim, kecmeɣ ar Facebook am nekkini am medden. Tufiḍ iman-ik d la star. I ufiɣ nekkini aql-i d di kra n les pages. As-qqareɣ, tagi s-tceggɛeḍ di Messenger, dɣa ur fhimeɣ ara akk. Et après, mbeɛd, ufiɣ ak qqaren d le buzz, la page yellan, tewwi-tt, dɣa dayen, nserreḥ-as, dɣa llan mbeɛd, wigad ur sen-teɛǧab ara, wiyaḍ ad d-ḍsen, wiyaḍ ad ḍeggren commentaire bizarre, mais on s'en fout, nekkni nxeddem-itt-id bac ad neḍs, fahmeḍ. Nekkini ṛwiɣ taḍsa, personnellement, teɛǧeb-iyi mliḥ. Voilà, c'est le but, nekkini, wallah, ar tt-id-xedmeɣ juste pour l'humour akka, fahmeḍ. Ad tgardiḍ souvenir ɣur-i. Akka, en même temps, la simplicité-ines. Simplicité d'un président. Pour la première fois, t-id-afeɣ. Ouais. Yečča ɣur-i, yada bda quoi. Bonjour. Non, mais attends. Franchement, wallah, il est trop simple. Fahmeḍ, akka, ẓer, même la manière-ines, amek ay itett vraiment akka, zdat les clients, iruḥ akk ɣur-sen, c'est un plaisir. Sans protocole, sans rien du tout. Juste, il y a les gardes-corps-ines kecmen-d avant, kecmen-d avant waḥed 5 minutes, neɣ acu. Au-delà, il y a aucun, rien du tout. Il y a aucun protocole, amek d-tenniḍ. C'est un plaisir, c'est un plaisir. Eh ben, baba-k yefreḥ aṭas ahat, c'est pour ça i tt-ipartaji, il est fier. Eh, netta lkaɛba-k, yebɣa ad d-iseḍs lɣaci. Il est fier, contraire, il est fier, son fils est servi si Macron. 40 000 vues, que je m'attendais pas, والله, je m'attendais pas. Yerna xḍiɣ akk, vraiment. Tettpartajiḍ des trucs normal, mais Eh ben, asmi ttwaliɣ direct, Akli Saydani i tt-id-iceggɛen, entre autres, nekkini ǧeɛleɣ belli c'est truqué parce qu'avec TikTok neɣ TikTok-agi d-nufan, tu peux prendre la vidéo, ad tt-tmodifiyeḍ. Nekk walaɣ udem-ik, nekk ǧeɛleɣ c'est un truc neɣ acu, neɣ d yiwen i d-iddmen la voix s teqbaylit, imonta-yas. Yenna-yi-d Wakli, anak taddart n At Yemɣur, neɣ s tebra ar tura i d-tefkiḍ Facebook, ad t-connectiɣ. Ad t-contactiɣ, wa t-connectiɣ. Exactement, akka i d-teḍra. Tconnectiḍ, bon, tceggɛeḍ-iyi-d un message sur place, imir-nni, dɣa imir-nni akken akk tella, teḥma akk ddeɛwat, ya mik, mik, nniɣ-as, wellah, a xuya, meqqar, c'est une occasion. Ça fait plaisir. Nemẓer, wellah, c'est un plaisir i wa d nekk. Yečča ɣur-i, yada bla lekwaɣeḍ. Bonjour. Non, mais attends. Ah, acu d-nini, wallah. Voilà, si tu as un message particulier à passer, déjà, acḥal i teẓriḍ am wa-k, ma ulac aɣilif? Acḥal i truḥeḍ ɣer tmurt, entre guillemets? Akka, presque 4 snin. Presque 4 snin. Am ass-agi, ncallah. Ncallah. Ah, llan wigad 14, 15 n sna, sɛan ikwaɣeḍ, 15, 20 n sna, kif kif. Tamurt-inna, llan wigad tt-iǧǧan tura, xaṭer ulac ikwaɣeḍ, llan wigad sɛan ikwaɣeḍ, ugaden ad ruḥen, parce qu'ils sont menacés, parce que aṭas n leḥwayeǧ. Akka. Aql-ik très bien, dagi d axeddam, alḥemdulillah, très, très bien. Le plus important d axeddam, xaṭer même di tmurt akka, xas tesɛiḍ lekwaɣeḍ, ma ur txeddmeḍ ara. C'est pas ça. C'est pas ça. Ouais. Ama, da tkemmleḍ tesɛiḍ la lkaɣeḍ, la sin, la Ɛmer Buzwar, la Ḥlima Feddar, ad tkemmleḍ ur txeddmeḍ ara. Bezzaf. Ṣafi. On a vécu annect-agi nesɛedda-t-id akk, mais akka, mais c'est le plus important, d axeddim, fahmeḍ, d axeddim, après lkaɣeḍ neɣ autre chose, pour moi, fahmeḍ, je suis pas pressé lkaɣeḍ neɣ acu, c'est vrai, lhan ttuɣ, mais des fois tettuɣ. Ad tettuḍ. Yečča ɣur-i, yada bla lekwaɣeḍ. Bonjour. Non, mais attends. Ad tẓuḍ deg uxeddim, mais caqik dagi telliḍ. Ah, nekk asmi sɛiɣ ara ikwaɣeḍ, ad xedmeɣ di ministère de la justice, bien ikwaɣeḍ, ad nṣamdi weḥd-i, tout seul. Voilà, normal, tamurt-agi, du moment que d axeddam, akken qqaren, c'est plus important. Même anda i telliḍ, même di l'Éthiopie, neɣ di Lhend, neɣ anda i telliḍ, plus important, d axeddim, d axeddim. Après, au-delà uxeddim, ad d-asent ayen nniḍen. Acu n message tzemreḍ ad sen-tesɛeddiḍ i yimḍebbren-nneɣ, puisque tettwaliḍ la simplicité d'un président n Fransa, acu yella imir, par exemple, tuɣeḍ akk président, imir kan n taddart-nneɣ, par exemple, neɣ taddart-nwen, neɣ n Buɣni, neɣ Puqbu, neɣ, excuse-moi, ad xedmen geste pareil, la simplicité. Bon, lemyur, muqel, llan kra n lemyur, ça va, axaṭer ccɣel n ddin ɣur-neɣ taddart, donc yezmer ad isemɣer iman-is, ad isemɣer iman-is, il est cuit. Oh, wallah, llan semɣaren iman-nsen. Donc, llan, llan. Ur d-neqqar ara dɣa kulli, mais akka, tella, llan cwiya, akked déjà le chef daïra. Chef daïra, d astenyi ad k-yestenyi lpirmi-inek, neɣ d apaspuṛ, neɣ c'est une signature. C'est pas un service, c'est un devoir. C'est un devoir. Yettwaxelleṣ i wannect. Exactement. Ouais. En même temps, ça prend 20 secondes, même pas. Ur k-tt-id-yestenyi ara 2 mois après. Alors que bac ad teẓreḍ. Bac ad teẓreḍ, amek i k-d-nniɣ, wallah, j'espère bien ad ẓreɣ akk les responsables n di tmurt. Fahmeḍ, ad ten-ẓreɣ. En même temps, même ma tettcommuniquiḍ akked-s direct, c'est ḥaǧa weḥd uxra. Fahmeḍ, ad s-tpoziḍ une question imir, neɣ ur ẓriɣ ara, ad s-thedreḍ fell-ak, neɣ acu. Bon, tura kra les vidéos, lwali ad ihḍer akka akked yiwen, muwaṭin basiṭ, c'est un plaisir. Yečča ɣur-i, yada bla lekwaɣeḍ. Bonjour. Non, mais attends. D ayen i d-irbeḥ ccɛeb, fahmeḍ? D ayen i d, Ça fait plaisir, a Dda Lḥusin. Tura ma tesɛiḍ un message ad tesɛeddiḍ i baba-k. Isem-is baba-k, ma ulac aɣilif? Muḥ. Ɣef annect-agi. Muḥ, nom de famille, Muḥ. Ben Ameur. Ben Amar Muḥ, seg At Yemɣur, ad nettsellim fell-ak syagi, srid. Eh, ttsellim akk. Nniɣ-as rwaḥ ar dagi, ak-qqareɣ, wa, nekkini, dayen. Teɛǧeb-as tmurt. C'est un ancien journaliste i d-tenniḍ, neɣ? Eh, xdem cwiya, atan ta retraité, mais akka, mais toujours yeṭṭef cwiya di l'ambiance-nni s uxeddim. Ça fait plaisir. Akka, as-nini, acu as-nini, nesɛa ayen din as-nini, mais as-nini kayet lḥaǧa, as-nini ncallah ad nemẓer. Am ass-agi, ncallah. Ncallah. Am ass-agi. Am ass-agi, a Dda Lḥusin. Akka. Est-ce que nezmer ad nsuɣ yiwen sin tlata, nekk akked-k yufeg-aɣ uqermud, akken nxeddem-itt tout le temps. Yufeg-aɣ U tabani, yufeg kullec tura. Voilà, ṣaḥ. Yiwen, sin, tlata, ad tesweḍ ad d-iṣubb cemmini-nni d akessar. Yalla. Ṣaḥ, ad sin, aya. Yiwen, sin, tlata. Ay, yufeg uqermud! Ɛiwed-as-d, ɛiwed. Yiwen, sin, tlata. Yufeg uqermud! Yečča ɣur-i, yada bla lkaɣeḍ.